Sithi thula moya wam, thula moya wam. Igama lam ndingumama Amela Magqabi, ndihlala eKhayelitsha. Qale apha enkonzweni ngo-2019, ndakhonza ke, ndabe ndinengxaki yosela ke, ndithanda nestrato. Ndaqale ndancedakala kuloo nto leyo yosela, ndabiyeka utywala neetshomi. Then ndabe ndifuna umsebenzi, like bendingalasti emisebenzini. Ndawufumana umsebenzi ngo-2021 ngoJanuwari, ndaqhubeleka ndisebenzisa i-prophetic material. So ndabe ndinaye umntu endihlala naye, kungekho movement. So kwabe kukho i-door service yamadaki, ndamcela uThixo into yokubana ingase xa phuma kulaa mnyango ndifumane umtshato. Ndabe ndinesicelo uba ingase ndifumane umntana, because kudala ndihlala naye ixesha elide kungekho movement. So ndaye ndathi xa ndiphuma ecangweni, kwafumaniseka into yoba after 2 weeks ndikhulelwe. So that was July. Then after uJuly, ngoDisemba ndabe senditshata ke ngoku. Nanku umntanam, ndamfumana apha nge-door service. Igama lam ndinguNocawe wakaFundroyeni, ndihlala emakhaya eKhayelitsha. Started here, that was ebesese-crossroad. Ndandikwi-problem yoba utata wayephaya endlini esiya ePollsmoor, ebanjwa, etyholwe ziitshomi zakhe uba ubulele omnye itshomi yakhe. Saza ecaweni phofu kwakungazanga nayena, kwakuyindim umntu owayeyile enkonzweni. But ke ngoku wathi engena wafundiswa wamprofeta, wamchaza uba kukho umgodi okuwo, kukho umgodi abakutsalela kuwo, and wathi uThixo uncedile abe phaya enkonzweni. Kudala sihamba izikhothi, but the time wayenyatheleke enkonzweni ngalaa mini, that was the last time. Ngengomso saya ekhothi, lapho selaphela ityala. Mfundisi wamthandazela, wathi makahambe ngegama likaYesu, laphela ityala. Bakhombana, bakhombana abantu, laphela, waba uyasinda. Igama lam ndinguPamela Van Rooyen. Ndihlala apha emakhaya eKhayelitsha. Qala kwam apha enkonzweni ndaqala ngo-2022. UThixo kahlula abathakathi, mna ndenzele okukhulu kakhulu. First of all, uqala kwam apha enkonzweni, utata wandiprofeta mna ndingekho enkonzweni, ingumamam umntu owayekhona enkonzweni. Wandixelela ngam. Emva koko yonke into utata wayethethayo kum yenzeka. Wandixelela ngento yoba iitshomi endandinazo zazi-wrong for mna. Kwenzeka ngolu hlobo utata wayethetha ngalo kum. Tata waphinda wandixelela ngento yoba ndizoba yi-helper yasekhaya. From ngelo xesha zange kuphinde kutshintshe elifini yam, kwaba kuhle kakhulu, to the point that ndaqala uphangela. I've never lacked anything apha enkonzweni. Igama lam nguSinalo fana Mndomakene, ndihlala apha eSite Trizani. Oko ndiqalile apha, ndiqale kube ndiku-maternity leave. So ndiye ndahamba ndayoclaima iimali zam for i-maternity leave yam, but ibingangeni. Oko imane ndisiya phaa, kuthiwa mandilinde, into engange-7 weeks okokokokokokokoko. Ndabe ndinesisebe kuthiwa ngasenathi, so yathi mandize apha ecaweni. So ndiye ndaza apha ecaweni ke ngoku, noba ndikhonze nje ooSunday abayi-2, yangena imali yam, imali ye-UIF le kudala ndandiyilindele ingangenyanga ezinganga-4 months, but yangena ke ngoku. Bulela kumpostile kucela abathakathi. Igama lam ndinguAyanda, ifani nam ndinguZayifani. Ndiqale apha ukukhonza last year ngoSeptemba. UThixo walapha undenzele kakuhle kakhulu. Bendingaphangeli, ndawufumana umsebenzi. Bendingekho right, ndike ndingabikho right empilweni. Now ndi-right, yonke nje into yam ihamba kakuhle. Ndiyalibulela kakhulu igqibelo lalapha ekhaya. Igama lam mna ndinguNontando Mtsolongo. Ndiqale ukhonza apha eShikayina ngo-2021. Ndihlala eDelphi apho ndihlala khona. Eyi, ndifikile apha kumnyama kum, kukubi, isimo sam singavumi emsebenzini yonke indawo. Kodwa ndithetha nawe nje, ndakhile ekhaya last year u-three rooms wonke ngamandla kahlula abathakathi. Igama lam nguAsavela Umbotho, ndiqale apha last year. Then ngoNovemba last year ndandiye ndayoclaima imali yakwa-Provident Fund. Iimali zam bezivalelekile zingaphumi, but ndithe ngosebenzisa ii-products zalapha, dangerous oil, intense salt, i-perfume yalapha, iimali zam ziye zakhululeka. Ndinayo nebhizinesi emaXhoseni, ndiyathengisa. Just after i-night of settlement bendisemthatha, ibhizinesi yam iye yanyuka kakhulu kakhulu ngenxa yentambiso yalapha ekhaya.